viejo! ¡Todavía no termina! ¡Maldito! Maldición. Esa embestida me destrozó el costado. Si sigo sangrando así, no duraré mucho. Tengo que medir bien cada movimiento, buscar un ángulo, una abertura. Bala de mazo lista. Impacto directo en objetivos duros. Bala de mazo. Objetivo neutralizado. Maestro, estás sangrando demasiado. No Niña, deberías ni moverte. Estás viva. Eso basta para mí. Pero esas heridas te van a matar. No temas. Llegamos. Está bien, Lara. Lo lograste. Déjame ayudarla. Gracias. Por fin estamos a salvo. Sí, todo salió bien. Oye, tenemos que llegar a la base de Bruce antes del amanecer. Estaremos bien. Él sabrá qué hacer. Bien, confío en ti. Vamos entonces. ¿Estás ahí? Soy yo, Lara. Hemos llegado al búnker. Bruce, ¿me oyes? Estamos afuera. Te necesitamos. Sí. Voy en camino, Lara. Vamos, abre. Chicas, por aquí. ¡Rápido! ¡Sosténla, voy entrando! Bien, adentro todos. Cierro. Listo. Chad, no esperaba que volvieras. Apenas puedo moverme. Los mordiscos todavía arden. Aguanta, Sombra. Esas vendas te mantendrán con vida. Oye, ¿cómo llegaste a estar aquí? Estuve a punto de ser derrotado por la Horda, pero 2 jóvenes me salvaron la vida. ¿Hablas en serio? Más de lo que crees. Deberías descansar un poco, hermano. Estás demasiado exhausto. Pronto vendrá alguien a curar tus heridas. Bien, lo intentaré. Pobre Sombra. Ojalá hubiera estado con él en ese momento. Quizá no estaría así ahora. No debí dejarlo solo. No despertarás, amiga. Tranquila, Lara. Va a salir de esta. No entiendo qué le pasó. Nunca la había visto así. Primero Kael y ahora Evelyn. Soy una persona patética. Todo esto es por mi culpa. Amelia, Lara, pueden venir conmigo. Dejemos descansar a Evelyn. Las necesito ahora mismo. Está bien. ¡Kael! ¿Qué le pasó? ¡Sigue inconsciente! ¡Me duele! Kael, tranquilo. ¿Qué le pasa? ¡No reacciona! ¡Está gritando! ¡Como si le doliera Tranquilo, todo! hermano. Soy yo. Estoy aquí. Respira conmigo. No pasa nada. Te vamos a sacar de esto. Tranquilo, hermano. Respira. Vas a estar bien. Kael, por favor, tranquilízate. Soy yo, Amelia. Estoy aquí. Por favor, detente, te lo juro.